UThixo bangcwele usibonile ukuthi asithobekanga. Haleluya. Amen. Uyasibona ukuthi asikwazi ukumthobela. Sinekratshi. Uthi ke uThixo, uba nithi niyandithanda, yenzani imithetho yam. Asikwazi ukuthi simthande uThixo kodwa imithetho singayenzi. Siphila ngemithetho. Kule ntsingiso sihamba kuyo, sihamba ngomthetho. Haleluya. Amen. Uzixelile komoya ingcwele izinto angazifuniyo kuthi. Into endimthanda ngayo uThixo, usibeka endleleni lonke ixesha. Yonke into esiyenzayo siyiva ngaye. Asithi sisithi sisindisiwe abe ngasixeleli ukuthi sisenze njani. Bangcwele, akuthethwa ngomthetho, kuthethwa ngento enzima. Namhlanje umthetho ndiwubambile, ngomso ndiyawuyeka. Xa ndisiva isimo umthetho ndiyawuyeka. Lo Thixo bangcwele simthandaza simkhonza noba isimo asivumi. Asimkhonzi kuba kumnandi, funeke simkhonze noba sesihleka, noba sesilila, noba sekunjani, ngoba unguThixo ofanele ukukhonzwa. Amen. Zininzi ke bangcwele izinto ezisahlukanisa noThixo. Zininzi izinto ezingasihlalisi kuThixo. Eyokuqala likratshi. Uba ndikhumbula kakuhle bazalwane, kuthiwa uSathana wayengunyana kaThixo, kodwa wathi asozibona kunako konke, zonke igolide, konke, zonke izipho zonke uThixo umphile, wasuka wamtshikilela, wazibona esongama efuna ukumongamela. Kungake bangcwele singathi sesingabantwana bakaThixo singafuni ukongama, singamtshikilela uThixo, kodwa senze umthetho wakhe. Zininzi ke bangcwele izinto ezinosiphosa xa singahlali emthethweni. UThixo uthi xa sihlele emthethweni usithembisa ngobomi obungunaphakade, usithembisa ngosihlalisa ngasekunene. Njengoko uYesu sekoyisile, funeka soyise kule mithetho. UYesu woyisa wayohlala ngasekunene kukaYise. Nathi funeka soyise siyokuhlala ngasekunene kwakhe. Angcwele, le ndawo ayipheleli apha. Insindiso yethu ayipheleli apha, kodwa sijonga ukuthi sifuna ukuphelela ecaleni kokunene kaYesu. Kungazonke izenzo zethu singoyisa, sithobele, senze uYesu akuthandayo. Bangcwele, xa ngabe senza umthetho kaThixo, kuninzi okufumanayo before uyofika phaa. Ufumana ijoy. Uyamthobela kakuhle uThixo, ufumana ijoy. Kuthi noba bekusekufanele uba wena uyakhala, kodwa uThixo asuka akuhlekisa ngoba uyakuthuthuzela. Hallelujah. Hallelujah. Sendikhe ndayiva bangcwele ijoy endiyifumana kuThixo ngokuhlala kuye. Kuthi ingubo sezihlubukile, uThixo asuka kwembathisa ingubo yenceba. Sekufanele uba uyahlekwa ngoba uhambaze, kodwa uThixo asuka kwembathisa. Baxakwa abantu abazaziyo iindaba zakho. Ubuhleka kanjani njengoba kunje nje?